Kumpipate nihna bung 11. Juda kumpinu Athalia. Huan Ahazia nu Athalia in a tapa a si chih a theihin a thou a, kumpipa tapa tengteng a that vek hi. Ahazia tapa Joas bel kumpipa Jehoram tanu Ahazia sanggamnu Jehosheba in kumpipa tapa a thahte uh laka pan pi mangin a dontu toh lupna dantan a omsak a, Athalia muh theihlouh dingin a sel ua, huchiin a that ta kei hi. Amah bel amah toh Toupa in ah kum guk a kibu ua, huchiin Athalia in huai gam ah vai a hawm ta hi. A kum sagihna ah Jehoiada in Kerioth mite leh galvil sepaihte laka mi sepaih za heutute a samsak a, Toupa in ah a kiangah a pi lutsak hi. A kiang uah thu a khong a, Toupan in ah a kichiamsak a, kumpipa tapa a musak hi. Aman, na hih ding uh hichibang ahi: Na lak ua Sabbath ni a hong dingte seh thum suah seh khat in kumpipa in ah veng ding uh, kumpipa in na veng ding uh, seh thum suah seh khat bel Sur kulh kongpi ah na om ding uh. Huchibang in na veng ding ua, a siat ding na dal ding uhi. Na lak ua pawl nih Sabbath ni a pai dingten kumpipa kiangah Toupa in na veng ding uhi. Michih in galvan tawiin kumpipa na um suak ding ua, kuapeuh huai huam sunga lut na thah zel ding uh ahi. Huchiin kumpipa a lut leh a pawt zui ving vialvial un, chiin thu a pia hi. Sepaih za heututen siampu Jehoiada thupiak bangbangin a hih ua, amau heutu chiat Sabbath ni a hong dingte leh Sabbath ni a pai dingte a pi ua, siampu Jehoiada kiangah a hoh uhi. Siampu in sepaih za heutu Toupa in a om kumpipa David teipite leh lumte a pia hi. Galvil sepaihten galvan tawi chiatin temple sik taklam akipan veilam tanin maitam leh inzul a kumpipa adingin um khum uhi. Huchiin kumpipa tapa a hon pi khia a, lallukhu a khusak hi. Theihsakna thu a pia a, kumpipa in a bawl ua, sathau a nelh ua, a khut uh a beng ua, Pathian in kumpipa hondam hen, a chi uhi. Galvil mi leh a mipite husa Athalia in a na zakin, Toupa in ah mipite lakah a va hoh hi. A en a, ngaiin, kumpipa dan dungzuiin khuam zulah a na ding a, sepaih heutute leh pengkul mut mite bel kumpipa kiang nai ah a ding uhi. Huai gam miten nuam a sa mahmah ua, pengkul a mut uh. Huchiin Athalia in a puante a bot kek a, guk sawmna, guk sawmna ahi ta ve, a chiin a kikou hi. Siampu Jehoiada in sepaihte tunga heutu dia a seh, sepaih za heutu thu a pia a, kiangah sepaihte kikala pawtsakin, kuapeuh amau zui namsau a satlup ding ahi, a chi hi. Siampu in, Toupa in ah thah ding ahi kei, a na chi ta ngal a. Huchiin a man ua, kumpipa in ah sakolte lutna lampi a paiin huaiah a that ta uh. Jehoiada phuahthaknate. Jehoiada in Toupa leh kumpipa leh mipite kikal leh kumpipa leh in mipite kikalah Toupa mite a hihna ding un thukhun a bawl hi. Huai gam mi tengteng Baal in ah a hoh ua, a chihchim ua, a maitamte leh a limte a hihnen dimdem ua, Baal siampu Mattan leng maitam bulah a that uh. Huchiin siampu in Toupa in vengmi heutute a sep ta hi. Aman a sepaih za heutute, vengmite, galvil sepaihte leh huai gama mi tengteng a pia. Toupa in apan kumpipa a pi khia ua, galvil mite kongpi tawnin kumpipa in ah a lutin kumpipa laltutphah ah a tu ta hi. Huchiin huai gama mi tengteng a kipak ua, khopi buailouin a om ta hi. Athalia namsau in kumpipa in ah a that, Athalia namsau in kumpipa in ah a that uhi. Joas in vai a hawm pat laiin kum 7 a upa ahi.